فين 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 Dalur. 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 Íþróttir. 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 Blóð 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 ljúga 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 Köttur. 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 Munni. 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 Två. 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 Näst. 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 Fein. Fein. Finna. Finna. Dalur. Dalur. Íþróttir. Íþróttir. Blóð blóð ljúga ljúga köttur köttur munni munni Två. Två. Näst. Näst. Þumalfingur. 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 Hata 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 hoppa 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 Turt. Turt. Turt.
Turn. Foreldrar. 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 Fyrstur. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Nautakjöt. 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 Bitur. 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 Ferðast. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Hata. Hata. Hoppa. Hoppa. Turn. Turn. Foreldrar. Foreldrar. Fyrstur. Fyrstur. Horfa á. Horfa á. Nautakjöt. Nautakjöt. Bitur. Bitur. Ferðast. Ferðast. Kaldur. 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 Skilaboð. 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 Sulta. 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 Ita. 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 Gult. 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 Lögreglumaður. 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 Ljón. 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 Líkami. Líkami.
Líkami. Líkami. Fiðrildi. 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 Áætlun. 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 Kaldur. Kaldur. Skilaboð. Skilaboð. Sulta. Sulta. Íta. Íta. Gult. Gult. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Ljón. Ljón. Líkami. Líkami. Fiðrildi. Fiðrildi. Áætlun. Áætlun. Mjólk. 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 Ódýr. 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 Hjálp. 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 Um. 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 Kvenkyns. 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 Stóraðir. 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 Koma. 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 Hattur. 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 Yfirmaður. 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 Takk. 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 Mjólk. Mjólk. Ódýr. Ódýr. Hjálp.
Hjálp. Ömmu. Ömmu. Kvenkyns. Kvenkyns. Stóraðir. Stóraðir. Koma. Koma. Hattur. Hattur. Yfirmaður. Yfirmaður. Takk. Takk. Svínakjöt. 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 Kartöflu. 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 Klæðast. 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 Buxur. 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 Diskur. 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 Hlátur. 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 Bók. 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 Höfrungur. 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 Segðu. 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 Ein. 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 Svínakjöt. Svínakjöt. Kartöflu. Kartöflu. Klæðast. Klæðast. Buxur. Buxur. Diskur. Diskur. Hlátur. Hlátur. Bók. Bók. Höfrungur. Höfrungur. Segðu. Segðu. Ein. Ein.
Gráta. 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 Póstur. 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 Gelta. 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 Kanína. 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 Blæs. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Sofa. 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 Blautur. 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 Tá. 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 Draga. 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 Gráta. Gráta. Póstur. Póstur. Gelta. Gelta. Kanína. Kanína. Blæs. Blæs. Fara framhjá. Fara framhjá. Sofa. Sofa. Blautur. Blautur. Tá. Tá. Draga. Draga. Slökkviliðsmaður. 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 Fara. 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 Kjúklingur. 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 Gafall. Gafall. Gafall.
Gaffal. Heimsækja. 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 Hreint. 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 Velja. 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 Veit. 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 Brjóta. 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 Örlög. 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 Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Fara. Fara. Kjúklingur. Kjúklingur. Gaffal. Gaffal. Heimsækja. Heimsækja. Hreint. Hreint. Velja. Velja. Veit. Veit. Brjóta. Brjóta. Örlög. Örlög. Tvöl. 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 Baka. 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 Þykkt. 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 Stjóri. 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 Manna. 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 Syngja. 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 Hádegismatur. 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 Eftir. Eftir.
Eftir. Eftir. Pipar. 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 Hugsa. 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 Tvöl. Tvöl. Baka. Baka. Þykkt. Þykkt. Stjóri. Stjóri. Manna. Manna. Syngja. Syngja. Hádegismatur. Hádegismatur. Eftir. Eftir. Pipar. Pipar. Hugsa. Hugsa. Nef. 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 Nota. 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 Hrísgrjón. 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 Krít. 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 Sitja. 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 Verður. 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 Lifa. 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 Blása. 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 Svaraðu. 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 Maga. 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 Nef. Nef. Nota. Nota. Hrísgrjón.
Hrísgrjón. Krít. Krít. Setja. Setja. Verður. Verður. Lifa. Lifa. Blása. Blása. Svaraðu. Svaraðu. Maga. Maga. Skófur. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Stól. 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 Svangur. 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 Hlaupa. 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 Sigur. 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 Benda. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Frænka. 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 Hundur. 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 Skófur. Skófur. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Stól. Stól. Svangur. Svangur. Hlaupa. Hlaupa. Sigur. Sigur. Benda. Benda. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Frænka. Frænka. Hundur. Hundur.
Njóta. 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 Auga. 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 Kennari. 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 Sapna. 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 Leika. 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 Dýrst. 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 Porca. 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 Spiria. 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 Refur. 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 Minnisbók. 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 Njóta. Njóta. Auga. Auga. Kennari. Kennari. Safna. Safna. Leika. Leika. Dýrst. Dýrst. Borga. Borga. Spyrja. Spyrja. Refur. Refur. Minnisbók. Minnisbók. Skirtu. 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 Sonur. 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 Kenna. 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 Deia. Deia.
Deja. Tälja. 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 Finkur. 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 Steikja. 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 Kera. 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 Íþrótt. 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 Skyrtu. Skyrtu. Sonur. Sonur. Kenna. Kenna. Deyja. Deyja. Telja. Telja. Fingur. Fingur. Steikja. Steikja. Gera. Gera. Íþrótt. Íþrótt. Draumur. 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 Reiður. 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 Próf. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Áhyggjur. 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 Aftur. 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 Hvíld. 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 Fjarverandi. Fjarverandi.
Fjarverandi. Fjarverandi. Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Lítill. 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 Draumur. Draumur. Reiður. Reiður. Próf. Próf. Aftur á bak. Aftur á bak. Áhyggjur. Áhyggjur. Aftur. Aftur. Hvíld. Hvíld. Fjarverandi. Fjarverandi. Eins og. Eins og. Lítill. Lítill. Par. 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 Mynd. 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 Trepa. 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 Ant. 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 Frente. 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 Celia. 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 Laira. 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 Brjálaður. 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 Slæmt. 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 Strokleður. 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 Par. Par. Mynd. Mynd. Drepa.
Drepa. Önd. Önd. Frændi. Frændi. Selja. Selja. Læra. Læra. Brjálaður. Brjálaður. Slæmt. Slæmt. Strokleður. Strokleður. Grár. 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 Höfðingja. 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 Afsökun. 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 Stigi. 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 Bíddu. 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 Bera. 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 Froskur. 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 Reykur. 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 Grænn. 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 Lágt. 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 Grár. Grár. Höfðingja. Höfðingja. Afsökun. Afsökun. Stigi. Stigi. Bíddu. Bíddu. Bera. Bera. Froskur. Froskur. Reykur. Reykur. Grænn. Grænn. Lágt. Lágt.
Athuga. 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 Dýragarðinum. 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 Mála. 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 Áður. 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 Teningar. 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 Brút. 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 Rétt. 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 Vaxa. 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 Morgunmat. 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 Kæra. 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 Athuga. Athuga. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Mála. Mála. Áður. Áður. Teningar. Teningar. Brút. Brút. Rétt. Rétt. Vaxa. Vaxa. Morgunmat. Morgunmat. Keyra. Keyra. Þurrt. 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 Saman. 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 Bjóða. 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 Elda. Elda. Elda.
Elda. Föt. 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 Erfitt. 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 Illa. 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 Taka. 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 Bros. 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 Öxl. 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 Þurrt. Þurrt. Saman. Saman. Bjóða. Bjóða. Elda. Elda. Föt. Föt. Erfitt. Erfitt. Illa. Illa. Taka. Taka. Bros. Bros. Öxl. Öxl. Með. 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 Lifandi. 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 Skref. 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 Pils. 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 Mark. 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 Sjóða. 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 Fjólublátt. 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 Skera. Skera.
Skera. Skera. Skaldsaga. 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 Svín. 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 Með. Með. Lifandi. Lifandi. Skref. Skref. Pils. Pils. Mark. Mark. Sjóða. Sjóða. Fjólublátt. Fjólublátt. Skera. Skera. Skáldsaga. Skáldsaga. Svín. Svín. Hetja. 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 Ungfrú. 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 Pól. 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 Stígvél. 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 Bein. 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 Tapur. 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 Borða. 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 Tilstaðar. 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 Umferð. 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 Fjölskylda. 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 Hetja. Hetja. Ungfrú. Ungfrú. Pól.
Pól. Stígvél. Stígvél. Bein. Bein. Dapur. Dapur. Borða. Borða. Tilstaðar. Tilstaðar. Umferð. Umferð. Fjölskylda. Fjölskylda. Fiskur. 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 Klukka. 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 Setja. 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 Blár. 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 Reyðu fé. Gefa. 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 Fast. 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 Para. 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 Fader. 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 Fljótur. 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 Fiskur. Fiskur. Klukka. Klukka. Setja. Setja. Blár. Blár. Reyðu fé. Gefa. Gefa. Fest. Fest. Bara. Bara. Fader. Fader. Fljótur. Fljótur.
Garður. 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 Sterkur. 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 Hlusta. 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 Drykkur. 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 Fyrirgefðu. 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 Fangelsi. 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 Þörf. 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 Klára. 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 Busta. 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 Jakka. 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 Garður. Garður. Sterkur. Sterkur. Hlusta. Hlusta. Drykkur. Drykkur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Fangelsi. Fangelsi. Þörf. Þörf. Klára. Klára. Busta. Busta. Jakka. Jakka. Skæri. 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 Móðir. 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 Lof. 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 Þunnt. Þunnt. Þunnt.
Þunnt. Von. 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 Skrifa. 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 Fótbolta. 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 Mikið. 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 Bæði. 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 Súr. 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 Skæri. Skæri. Móðir. Móðir. Lof. Lof. Þunnt. Þunnt. Von. Von. Skrifa. Skrifa. Fótbolta. Fótbolta. Mikið. Mikið. Bæði. Bæði. Súr. Súr. Hrópa. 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 Rannsók. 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 Minni. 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 Halda. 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 Lím. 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 Lána. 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 Litur. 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 Högg. Högg.
högg högg bröð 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 stór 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 hrópa hrópa rannsók rannsók minni minni halda halda lím lím lána lána litur litur högg högg brauð brauð stór stór Óhreint. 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 Máltíð. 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 Lexia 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 Hringur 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 fá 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 sætur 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 hestur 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 skipta um skipta um skipta um skipta um hava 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 dýr dýr óhreint óhreint Máltíð.
Máltíð. Lexía. Lexía. Hringur. Hringur. Fá. Fá. Sætur. Sætur. Hestur. Hestur. Skipta um. Skipta um. Hafa. Hafa. Strönd. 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 Geitur. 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 Falleg. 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 Þans. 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 Vöðva. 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 Læknir. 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 Era. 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 Äpple. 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 Rakvél. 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 Háls. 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 Strönd. Strönd. Geitur. Geitur. Falleg. Falleg. Þans. Þans. Vöðva. Vöðva. Læknir. Læknir. Era. Era. Äpli. Äpli. Rakvél. Rakvél. Háls. Háls.
Snúa. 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 Verksmiði. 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 Binda. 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 Stemma. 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 Frábært. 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 Vinnur. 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 Viltur. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Biðja. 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 Giftast. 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 Snúa. Snúa. Verksmiði. Verksmiði. Binda. Binda. Stemma. Stemma. Frábært. Frábært. Vinnur. Vinnur. Viltur. Viltur. Í kring. Í kring. Biðja. Biðja. Giftast. Giftast. Sjá. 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 Hætt. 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 Kaupa. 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 Skór. Skór. Skór.
Skór. Í. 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 Hreinsa. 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 Stórt. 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 Nýja Pennaveski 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 Sjá. Sjá. Hætt. Hætt. Kaupa. Kaupa. Skór. Skór. Í. Í. Hreinsa. Hreinsa. Stórt. Stórt. Björn. Björn. Nýja Pennaveski Pennaveski Skýjað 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 Högva. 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 Fylla. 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 Atkvæði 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 Vatn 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 Reina. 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 Hugrakkur. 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 Flytja flytja
Flytja. Flytja. Flugvél. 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 Eldhús. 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 Skýjað. Skýjað. Höggva. Höggva. Fylla. Fylla. Atkvæði. Atkvæði. Vatn. Vatn. Reyna. Reyna. Hugrekkur. Hugrekkur. Flytja. Flytja. Flugvél. Flugvél. Eldhús. Eldhús. Brjósti. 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 Veikur. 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 Grípa. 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 Ást. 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 Dóttir. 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 Stöðva. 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 Mynd. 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 Tala. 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 Grænmeti. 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 Tönn. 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 Brjósti. Brjósti. Veikur. Veikur. Grípa.
Grípa. Ást. Ást. Dóttir. Dóttir. Stöðva. Stöðva. Mynd. Mynd. Tala. Tala. Grænmeti. Grænmeti. Tönn. Tönn. Starf. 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 Fíl. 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 Yfir. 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 Gamall. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Glóm. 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 Samloka. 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 Tannlæknir. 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 Læsa. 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 Sprengju. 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 Starf. Starf. Fíl. Fíl. Yfir. Yfir. Gamall. Gamall. Á bak við. Á bak við. Glóm. Glóm. Samloka. Samloka. Tannlæknir. Tannlæknir. Læsa. Læsa. Sprengju. Sprengju.
Ert. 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 Teikna. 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 Skrifborð. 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 Reiðhjól. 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 Andlit. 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 Ungur. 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 Langt. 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 Vilt. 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 Veiði. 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 Auðvelt. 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 Ert. Ert. Teikna. Teikna. Skrifborð. Skrifborð. Reiðhjól. Reiðhjól. Andlit. Andlit. Ungur. Ungur. Langt. Langt. Vilt. Vilt. Veiði. Veiði. Auðvelt. Auðvelt. Ljótt. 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 Breyting. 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 Sokkar. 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 Ótti. Ótti. Ótti.
Ótti. Dyrnar. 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 Fluga. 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 Kallt. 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 Nú. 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 Niður. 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 Snákur. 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 Ljótt. Ljótt. Breyting. Breyting. Sokkar. Sokkar. Ótti. Ótti. Dyrnar. Dyrnar. Fluga. Fluga. Kalt. Kalt. Nú. Nú. Niður. Niður. Snákur. Snákur. Hægur. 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 Badminton. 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 Stutt. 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 Fullur. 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 Lesa. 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 Nýf. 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 Skál. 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 Matur. Matur.
Matur. Matur. Senda. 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 Gott. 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 Hægur. Hægur. Badminton. Badminton. Stutt. Stutt. Fullur. Fullur. Lesa. Lesa. Hníf. Hníf. Skál. Skál. Matur. Matur. Senda. Senda. Gott. Gott. Sykur. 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 Húð. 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 Hár. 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 Gleði. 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 Brú. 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 Mjög. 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 Kvöldmatur. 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 Fylgja. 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 Út. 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 Örn. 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 Sykur. Sykur. Húð. Húð. Hár.
Hár. Gleði. Gleði. Brú. Brú. Mjög. Mjög. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Fylgja. Fylgja. Út. Út. Örn. Örn. Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Synda. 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 Kýr. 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 Elskan. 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 Hratt. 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 Á. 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 Nemandi. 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 Black. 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 Hunt. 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 Säga. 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 Líta út. Líta út. Synda. Synda. Kýr. Kýr. Elskan. Elskan. Hratt. Hratt. Á. Á. Nemandi. Nemandi. Blakk. Blakk. Hönd. Hönd. Segja. Segja.
Stolt. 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 Skilja. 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 Taska. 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 Fótur. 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 Veður. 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 Ganga. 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 Falla. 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 Leyndarmál. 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 Hringja. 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 Olboa. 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 Stolt. Stolt. Skilja. Skilja. Taska. Taska. Fótur. Fótur. Veður. Veður. Ganga. Ganga. Falla. Falla. Leyndarmál. Leyndarmál. Hringja. Hringja. Olboa. Olboa. Kennslustofunni. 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 Svartur. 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 Glíantur. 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 Mús. Mús. Mús.
Mús. Flugdreka. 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 Nomme. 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 Hæð. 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 Skjaldbaka. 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 Standa. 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 Fátækur. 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 Kennslustofunni. Kennslustofunni. Svartur. Svartur. Klíantur. Klíantur. Mús. Mús. Flugdreka. Flugdreka. Nomme. Nomme. Hæð. Hæð. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Standa. Standa. Fátækur. Fátækur.